Abakunzi ba Nyinshi Media, je nta mwanya mfise wo kuyaga na mwebwe, kuko ntelefonywe n'umuntu ambarira ati agomba yiyahure. Jewe ahanye ngiye gukoraga. Bakunzi ba Nyinshi Media, ngaha anye batwariye yuko hari umuntu agomba yiyahure. Bakunzi ba Nyinshi Media, je simbona n'ahantu twoca, nta n'inzira zose zihari, sinzi n'ivyarimwo. Bakunzi ba Nyinshi Media, ni ukuri uwo muntu afise ikibazo. Ke cameraman, ingo, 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 ingo. Wamubonye uriya mukobwa agomba yiyahure. Nyine hariya tushikayo gute? Bakunzi ba Nyinshi Media, uriya mukobwa twega tubona agomba yiyahure hariya anye ikiziriko kiri mu izosi. Urumva, fatira micro. Nibiki ugomba kwiyahura? Urambirwe n'ibiki? Ndeka. Nibiki? Niyahure, naco bitwaye, ndeka. Kubera iki? Ndeka niyahure. Nushaka wiyahure. Ngomba namaze kurambirwa. Wamaze kurambirwa n'iki? Narambiwe no guhemukirwa. Bakunzi ba Nyinshi Media, jewe umuntu anterefonye, mumbabarire, kandi sinarose n'umwanya wo kugira na présentation na gatoya. Umuntu anterefonye ambarira ati agomba yiyahure inyuma y'iminota 20. Janje ndiruka ahanje, ndiruka kugira ngo ndabe basi ko nsanga basi atariho inkumbi. Kubera ikintu n'abakobwa bubu musigaye mumeze uko, ugomba wiyahure none kubera iki? Biri induru, sishaka kuvuga birebire. Eh? Ivyanje na manager navyutse uriko uravyibagiza nibirya nyene, nta kindi None kintu. Manager Frank niwe agomba atume ushaka kwiyahura, ukifata nk'ukunyu ukimanika ku biziriko? Bibaho. Mundabire umuntu ikiziriko agomba yiyahure. Nibisanzwe, none gufa ni rimwe. Ariko nizere ubwo ko atari urukundo gusa rugomba rutume ubimera. Reka tubirekere ngaho, reka kunyicisha amajambo. Uca uriyugarana mu nzu hose barugaye ibiki Nuko nyene vyategerezwa kumera. None nk'ubu ko wari kuriyahura ngaho muri ico kiziriko, eski umuryango wiwawe ntubona we ko ukeneye ko Vyanga vyinshi? Ibiki ifuye no bapfuye vyoba biheze, point entre. N'igihugu kiracagukeneye, urakeneye basi ukivyarire basi ibibondo basi bizoze bibeho ngahanye nk'abandi. Narimisemo gukora ivyo nyene kubera nabonye ari vyo bikwiriye. Gupfa wabonye arico kintu? Yego. None basi nyimba ushaka gupfa, ntiwari kugenda basi mwibarabara bakakugonga basi ugapfa utarinze Kimwe nico kimwe, ukungonga no kwiyahura nico kimwe, byose n'urupfu. Byose n'urugo, ivyisi we gushikiza isaha vyakurana. Vyandambiye, ahubwo reka kunyicisha amajambo. Umviriza, je sishaka kusubira kugira, sishaka kusubira kwiyahura. Kubera iki? Imviriza, garuka ngaha anye basi tuyagire basi ngaha anye. Je sishaka je gusubira kuja ahandi hantu na hamwe. Nare urazi ko ndakubaha. Eh. Nta na kimwe nsubira kurenzako. Umviriza, jewe ubu wanterefonye ngo mu minota 20 ngo uca wiyahura, inzu zose wugaye, ndinze guca ngaha mu madirisha niho ndinze guca. Nabikoze ku bw'ishavu, none ubizi none. Sishavu, n'urukundo. Okay, tubirekere ngaho rero. None basi je ndibuka, je histoire y'iwanyu je ndayibuka, histoire y'iwanyu ndayizi, ukuntu we wagiye gukundana n'ujya muhungu, uramuhisha ko ufise amatungo, wagiye hariya za Arabiya uraronka amafaranga, urubaka inzu, ariko uramuhisha ujya mugabo ko mukundana. Nare tubirekere ngaho. Nivyo hanyuma. Ego, nivyo. Namaze kuba posée. None ubu rero nturi posée? Oya. Kubera? Mva meze nabi nyene, numva ama stress menshi. None stress ni iyihe stress we wumva ufise? Basi tuyikugabaniriza. Kubera Frank yamemukiye akagenda kuvyara hanze kuwundi mugore, kubera yase ko je nawe tuvyarana, agaca agenda kuvyara hanze, ivyo nivyo vyatumye nshaka kwiyahura. Bakunzi ba Nyinshi Media, je ndumva none nk'ubu gushikiza isaha, ego yavyaye hanze, none kubera ko utiyakira nk'umukobwa, ejo canke hirya y'ejo uzoronka uwundi muhungu? Niyakire kubera iki? Ahubwo je nawe hazovamwo umwafa muri je na Frank. Adafuye jewe hazova Frank, adafuye Frank hazova umugore wiwe agira kabiri. Ariko iryo shavu worigabanya. Ngo nabiteguye nakirengako. None we basi Frank n'uruhe rukundo wamubonamwo wumva ko wokwiyahura kubera Frank? Kubera urukundo rwiwe, nikihe kintu yagukorera basi ucibutse, basi woca umenga wo kwiyahura nko? Mani, wowe ushaka, ndumva ushaka kunyinjirira mu buzima, oya. Oya, tushaka Ibintu kumenya. birebire, no. Yego, ni ibintu birebire, turashaka kumenya ni giki cyabiteye Kwanza kugira ngo reka wiyahure. ninumire, reka ninumire, nta n'ijambo ushobora kunyumva. Eh? Oya, tubwire. Oh, rana nk'ubu je basi iyo ntashika ngaha ni gusanga abantu bari gusa iyi nzu yiwawe, bari kumva isazi arizo zinuka ngaha mu nzu, ziza kukuraba ngaha anye. Nta kibazo, mfuye ni ibintu simple, n'abandi barapfa. None nta bana basi muvukana basi ufise, basi muzana basi mukabana muri ino nzu? Aya ntabahari. Nta n'uwundi muntu wo mu muryango basi wumva yo kuba Nta hafi? wundi muntu wo mu muryango ushaka jewe, wapi. Ariko ikibazo kiracahari. Abantu baza kuntera ama stress kandi no omwe basi ngumukunye. Ariko si ivyo bintu si vyiza ku muntu w'Imana. Wowe nimba ubona atari byiza. Umviriza, Imana yavuze, umviriza ndakubarira, Imana yavuze ati kwiyahura ni icaha. Aho urasenga? Ivyo tubishira Aho urasenga? Okay, gusenga ndasenga, kandi n'ejo ni dimanche, nzogenda gusenga. Ni nk'ubu ni ikihe gisabisho wari wizaniye ko ngaha ku mugozi? Ni ikihe gisabisho basi ubona? Ivyo birashika kabisa, birashika. Kwiyahura? Eh, bibaho. Ariko nizere gushikiza isaha ivyo kwiyahura basi nsezeranya basi ko ugiye kubiheba. Apana ngiye kubiheba, nabihevye gusa kubera Wabihevye. nakubaye. None nk'ubu nta n'abamarayika, raba raba mw'izosi ikiziriko ukuntu cakumase. Ni hatari mani, bibaho kubwishavu, umuntu ashobora gukora ibintu byinshi. Urazi umuntu yari kuza ngaha agashika atora iki kiziriko biyahuyeko, yari kuba aronse imari. Ubu nubwo ari wowe wari kuba kugitora, byari kuba ari bon. Yari kuca mba umubosi. Yo, cyane rwose. Abakunzi banyinshi. Ubaye umubosi kubwanje ariko wari kwishima. Yaje sinishima je, kuko je ivyo bintu, je ibintu nk'ivyo onye. Ariko tubarire basi, no nkwite madame, nkwite mademoiselle? Ubyumva. Ikibazo Frank none afise umuryango, ne ntiwomureka basi uwo muryango wiwe akabaho mu mahoro? Hariyo abahungu bahari nawe bogukunda, mugaheza mukagira umuryango nawe. Okay, ndamuretse ariko ntibihereye ngaha. None n'igiki wumva basi uzomukorera? Oya, Utsinda agashavu, utsinda agashavu. No, ntabwo utegerezwa kubimenya. Basi Frank yoba hari amafaranga yoba yarageze kukurira? Ibintu yasesaguje Frank, niyo mpamvu rero je nawe bitotegerezwa guhera ngaha. Tubarire none, nibiki rero ivyo Oya, bintu? nabihevye. Nimba atari ibanga, Nibanga. tubarire. Nibanga ry'iwanjye. Yakuriye amafaranga, agutesha Kandi umwanya. menshi ya. Arakwihakana mu rukundo. Ibaze. Yarigeze kwihakana. Nanjye nkeneye kumukorera ko rero. Ah, dusubize inkuru y'umwana isubira inyuma. Frank ndibuka akubarira ati mbwiza ukuri. Reka twibagire byo muri passé, ubu turi muri présent, reka tubireke byose, ndabihagaritse, nta n'ijambo na rimwe nsubira bye, kwanza ndagiye. Umviriza, umviriza, je ndi mu nzu iwawe, umviriza, je ndi mu nzu iwawe, ndi mu nzu iwawe, kandi mu kuza mu nzu iwawe naciye mu idirisha, inzu zose Niba wugaye. waciye mu idirisha no mu gusohoka cyangwa mu idirisha mugenda. Ego, je ndaza kugenda ariko. Apana, uraza kugenda, genda ubu nyene. Basi ugurura umuryango, basi tuyagire hanze, tugire ikiyago, tugiyagire hanze. Sinuguru. Kubera? We nimba ushaka gusohoka. Je sinshobora kugusiga, sindagusiga muri iyi nzu uri kuriya uriko urashaka kwiyahura. Oya, basi nimba ubona yuko nosubira kwiyahura, fata icyo kiziriko ngicyo manure hama ugende naco basi. Je ico kiziriko noneho kwanza hariya hejuru washitseyo gute? Nashyitseho gute? Nagira urabibona ko nahagaze ngaho ku bido, nabyo ubona amasandurire nyene. Abakobwa bubu ni ingorane. Ni ikibazo, kandi ibyo bibaho, si ubwa mbere ubyumvise, okay. So abakunzi banyinshi meze, je mfise ubwoba, je sishaka no kuguma ugenda, sishaka no kuguma ugenda. Bakunzi banyinshi meze, je vraiment ibibazo je ntimuze muvuge ngo ntitwabereye inyishu ku bantu, ngo ntitwatabaye abantu, ntitwagiye mu bintu. Beni ugara kamera, je ndaba ukuntu umukobwa ndamusohora ngaha hantu.